Okay, welcome po iti mauding naglawag mo launa yan. Last hour apo iti programa na po nanda kami manen ket syempre kadwayo lo iti manong yung June sa Riyara sa Golden Mark Pastor. Iti lang po 97.7 Sweet Radio Santiago City Nagsam 8 yan. And once again, good afternoon and good day to ating Micaela Flora of Italy and kinikabsat nga Antonia Cabo Antalan together with my ninang Tessie Goliaba and of course my asawa ti kanaka Georgian Passion and manang kabsat gayam Glenda Faye batakan at dukol of Bartolome of Bambang Solano I should say Nueva Vizcaya kat ulitin mi, antabayanan nyo apo iti datatlag nga sonata para iti maudi apaset kat apo nagmayat dito apo nga inaramid mi nga sonata kat sabay lang kumata mapugtuan nyo kat may isang unit nga electric fan apo tiyagur uray kada kayo di ba nagpintas itang electric fan and it's sharp unada and tumanang Sita Alonso of Hawaii, hello ayan agbibuya isa natata kayo apo ti kumatang dito apo ti Filipino Goods Masita and everything dito Apo Hawaii. Please look for Manang Sita Bermudez Alonso. And I'm sure may sa iso na nga mang bisita ka tayo ito mapantay jay balong Hawaii. Yan. So good afternoon once again katigiti members and officers of 42 Hong Kong chapter headed by Ading Angie Ragwal and everybody nga kunadan am amin dan. Okay, ado ti kwadto iti pangablao na imbang nga malaman nung June na ken request ko man di kanta nga Pitaka It's Me Niño de la Cruz nabayag mi nga nakantan. Hello, hi po idol kablao man jay agwal volleyball kunan to mo apo nagadudang nga tang agwal volleyballan. Okay, good PM po Kuya June at ating JM pabati mga kami si Purok Oros in Zion, Santiago City, ti family Domingo. Isu datatang tinong, dabayaw ko nga ni Melvin, balong kanda kiti ipag ko, da Mayan ken May Angel, ti abirat ko nga ni Jade Estelong. Ti kabsat na nga ni Isabel from Benji Romero of Santiago City. Request ko man jay, rest your love on me. Kuna na may sapay nga pangablaaw. Manong kablawang pan ti Rosette family lalo di jay uncle ko nga ni uncle ko nga Ma'am Marta. Kuna na to iti ng kablaaw ni kayem ko nga May ti malapat manong. Gayem mo kuna nagayam iti malapat manong. Okay. Balong. Oh. Ayaw naman pa kami pagkuhan na pagsuratan. Wan, ako pwede pagsuratan. Dati title. Damdamata magkidi nga itid. Ito itatatlag nga sunata. Okay, for the meantime, as requested, Jaya, rest your love on me kung nadatatay ka. Iso nga, ikantaman ti Gundaway dita. Wait lang. Wait lang kung nada. Takansyon namin na po that I request yung rest your love on me. Okay, didengar din na po. Baby, you don't know me any more than I know you, and I wouldn't blame you if you walked away. And I've been watching you all evening with the teardrops in your eyes, and it touches me much more than I can say. You know I hate to think that someone could have hurt someone like you, and if I was him, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while.
Manang Maria Peters, hello. Saw you in the corner. And Diana And the Cristobal Luis, hello. moment I walked in, saw your lonely face across the road. No, I won't forget, and the way it might have been. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone could have loved you more than me. And at times like this, I'd be right by your side. Seryoso ah. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. And how long must I wait for the last train to be here and the last chance to come? Had to think that I was born too soon. How long, honey, when the Lord don't come? I was there when He left, just didn't know how to begin. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love and me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Yan, sabi ni Ate Micaela, Rainy Miles, na-miss ka mag-oray, babalo, your babalo style ka, no? Wow, ah. Nice, your babalo voice, JM ka, no? From Virgie Pimentel. Ayan, Yeah. salamat po. Na-appreciate nyo ang kabaliwan na yon. Ayan, and congratulations to Dita Barong, ading Dina, Cristobal Luis of Las Vegas. Nga, Ooh. kalkalpas na lang nagpasyal sa Jai Hawaii manan. Nga, Wow. kakagapuno lang di Australia. Talaga mo't nga, tilagpalpala ilang mo tan. Apo Dina, ading Dina. And I'm sure, no nagtrabaho manan, diretso manan, kastada nga medya abroad. Ano talaga ti bakasyon da. Ngam no nagsublita jay pag-ubraan dan, diretso datan awanan, ti torturog awan ti inanan. Agor kata isurat ko lang bita jay paulo na datlag nga sonata ta. So ako mablao ko may palong. Guan, gana ni Babylin Granadozo. Galing nyo po talaga para guys mga kuya. How deep is your love? God bless to the both of you. Yeah, thank you so much. Wow na wow, makapabang-ar barukong. Happy blessed Sunday. Wala ni Nancy Rodriguez and Virgie Pimentel. Pa-shoutout po sa family de la Cruz dito sa Patanad, San Isidro. Pabati po sila Romel de la Cruz at Joey de la Cruz from Judith Sierbo. Ayan, at to yan na po. Ajay tatatlaga sunata ilipit ko dito yung microphone men. Ayan, hanga may babawin datan ti paulunan. Ag-delete tagaro dito yan ta. Bumasa ka pa ita nagkatuta mga simang puto nga Sige, messages. Okay, kunan na dito po Sir John, kablawa man ni Lolo Paran nga matamang agdingeg ti programa yo ken ni Jeda and Emma nga kalkalpas na naglaba. Iti kay mablaaw. Kulas. Kulas. Thank you so much. So blessed and wonderful. Di pa rin na makapaniwalang LPT na. John Feliz Pastor Sayales. LPT is real kunan naman ni Ate. Wow. Good PM po. Pa-request nga manjay. Chess gun. She's gone. Ni Carol Gamay, ti Quirino Province dito. Thanks, guwapo. Sino nga ito, Deji? Guwapo. Omo dito, makita. Okay, good PM, Sir Jun. Napakablao man, kinsagid nga, kunyari, ag tik-tik-tik, ti semento dito patal. Ito yung nag-request ni alias Sabaw. Thanks, DJ.
And Maria na Bacolor. It's not ure puro iti buok ko dyan. Uban-ubanan ton ti paulo na gayam di Sonata itatay. Okay, kantang hapon po mga idol. Pa-shoutout naman ng family De La Cruz at sa mga anak ko na si Val, Justin, Maria Lourdes dito sa Patanad, San Isidro. Judith po ng Patanad. Patanad. Di Fiesta de Santiago din. Patanad day. Patanad. Okay, good. Good PM po Sir Jun at Sir JM. Papati nga po kami dito sa Libertad de Tiague, ang Mansano, Paolo family at mga kabarangay ko. Pa-request po ng baby kinineneng, si JM ang kakanta ko na. Iso na mga talaga nagkanta, Jai. Okay. Sino pa yato yun? Okay, last but not the least, kablaawa man amin nga taga Ricarte Norte ng Runa, ti Papang Andres and Mamang Berling, Ami and Donis, Abel, Alvin and Ameline Mayra and Buloy, Manang Maria, Kenti Familia, Janicio T. Fernandez. Thanks, yun ang kablaaw. Annabella, request ko man tatay tumang ko na. Apay naghili ka nga uman sertikol no at dati programa tabalong nagatidog. Matigarod. Nabali mo mga sungbatan damdama atakat. Ni ading ko tumawag. Aji kano kabarbaro nga sukat nga dalig ko dugol na. Iso nga ipakita da yung may dati Santiago tapno masuktan man no susukatan manan. Apo nagado nga dugol-dugol atan na apo. So paya. Nyamot tal. Sige, yung may garot. Okay nga Rod, may sabi nga Sonata Apo. Apo talagang mating Aksal Sardan. Okay, for 300 pesos Apo, dito tanga Sonata for 300 pesos. Apo, i-text nyo lang Apo ti Paulo na. Dito text line tayo. 0915-071-3686 with your name, age, address. Apo, talaga so. Tumanong tong. Makapukaw ti atensyon. Okay, ulitin ka po for 300 peso load. Courtesy of our friend from Ewa Beach, Hawaii. Eva Beach, I should say. Kasi ti pronunciation na. Spell as E-W-A ngam Eva kung nato di dyan. Hindi ka di. Gusto. 300 peso load Apo. With your name, age, address. Ito lang po official text line. Bugla ka. Someday when I'm afloat, when the world is cold, I will feel a glow just thinking of you and the way you look tonight. You're lovely with your smile so warm and your cheeks so soft. There is nothing for me but to love you and the way you look tonight. With each word, your tenderness grows, tearing my fear apart. And that laugh that wrinkles your nose, it touches mine. Foolish heart. Lovely, never ever change. Keep that breathless charm. Won't you please arrange it? 'Cause I love you
just the way you look tonight. With each word you're tender as rose, tearing my fear apart. And that laugh that wrinkles your nose, it touches mine foolish heart. Lovely, don't you ever change. Keep that breathless time. Won't you please arrange it? 'Cause I love you just the way you look tonight. Tonight I celebrate my love for you. It seems the natural of things to do. Nagatusin mong bat, abo, daka somewhere, someday, kung nananin ng avel, someday, kung nanamo. Abo, dandani kaninang adayo. Someday. Kamuta sa unang binalikas mo na yan. Okay. Can we have a winner, of course? Someday, sometime, someday. Have we? Dati na nga ba? The first one, 220. Okay. Oh, kita man lang. Dati na nga ba? Pananan? Okay. From Saguday, Quirino, Apo, alas 2:20. Segundo laeng adamo latig si marunong adago sagpada ng gusto. The Way You Look Tonight is correct by Matt Monroe and revived by Michael Bublé. 25 years old ko na ako na po Saguday, Quirino. Nagnanta tayo na. Okay. The winner is Daisy Santos. Ayan, thank you so much for joining. Kaya kita dumapay nga correct isong bat na apo ket taksang gasat na naudi kay nga nag-type. Okay, congratulations. 200 malatoy? No, this is 300 courtesy of our friend from Eva Beach, Hawaii. Di na kaya't iti balikas tinagan na. Ito ko ma-Facebook live tatay nga maumot tinangabak kanyada. Okay, Mary Jane Juan Bakod says here, hi po, naimbagal daw yung kuya, kaya't kuman nga kablaawan. Man, nilaki ko nga Kagawa Junior Bakod, iti Villa Bautista, Quirino, Isabela. Si Kapay Balong, ado dito yun. Dito yung Facebook ko na ni Kuya Joseph ko na anuhan pa ito tayo papugto, sayang. Hello from Porterville, California, from Auntie Charity Lianas. Okay, nakaungar dan. Hello to Auntie Edna Elmer. Kuya Malaang. Ayan. Happy Sunday manen. And thank you. The JT first datat lang nga sunata apo nga sagot iti gagayam tayo sa J.Ewa Beach. Dito kahit nga ipabagatinagan na sikreto lang kano. Well, happy Sunday manen kanyayo idols from Joy Ramos. Pabati naman dito sa Patanad. Pa-shout out naman po kay Justin at kina Nelly, Aileen at Rodalyn Modesto. Ayan, from Judith Siervo. Kanahin ko bibayaan programa yung kada Domingo from Joy Bacudo Ramos. Yan, thank you so much po.
Okay nga ro din kaaruba, amin kaya't mabalin nga sumali ditoy. Uri da kita dito abroad, basta amoy apong anagan, tilinabag na dito sumarno nga. Dat lang nga sunata. Dito yung major apong dat lang nga sunata. At dito yung pa title na, nakasurat dito isang wanan. So nakasimple lang nga po, iti process na awan pa iti paulo na dito nga sunata. At dagaya dito yung envelope. Tayo lang po umuna nga manggaganta kararamid mila unay. This can be an Ilocano a song translated from an English. At kasi kati karakter na. Or Ilocano song binaliwam mi, a parody, kasjay, sabasabali. This time, translated apo da ito can localized, kumbaga. Dayjay mapaspasamag ito yung baryo, isuti na ramid mi. Nga dayjay nagtaudan na dito nga sonata. So ito mechanics na, simply your name, age, address, and the title of the song. May isa lang apo nga sungbat per SIM card. So nga nagduwa dito yan, disqualified mi nga dagosan. Bura emin. Kaya't lalengin nyo apo ata, dahito yung nga sonata, kaya't medyo na unag man nanti paulo na. Haan nga na ibalakas, ang awan DJ title na, DJ lyrics na. Pas lakas di ko man naunag. So, dahito yun na po. For 1 unit, electric fan, courtesy of our beloved Mayor Jesus de Ladarano from Mon Isabela. Dahito yan, ititatlag asonata. Agariti kung didit kuriyat ken pilat. Kasta dito'y awaway ay anyan na nagmayat. Agariti kung didit kuriyat ken pilat. Umno na dengdengget ingat makaturugat. Luad daat baryo nagsempat panunot ko. Awan tinatagarino dita ulti as-aso. Awan na ariwawa makinaken tambutso. Nagulimek rabi naglimbong titurog ko. Agariti kundi dit kuriyat ken pilat. Kasta dito'y awaway ayan yan na nagmayat. Agariti kundi dit kuriyat ken pilat. Umno na dengdengget ingat makaturugat. Nulaket nagaget ay awan agbisin. Narway abang bangkag pagmulaan natin. Agduduma ading dingwentin kamataraken. Ingat lumakayak dituya kun agtaeng. Tagariti kundi dit kuriyat ken pilat. Kasta dito'y awaway ayan yan na nagmayat. Tagariti kundi dit kuriyat ken pilat. Umno na dengdengget ingat makaturugat. Agariti kundi dit kuriyat ken pilat. Kasta dito'y awaway ayan yan na nagmayat. Agariti kundi dit kuriyat ken pilat. Umno na dengdengget ingat makaturugat. Nulaket nagaget ay awan agbisin. Narway abang bangkag pagmulaan natin. Agduduma ading dingwentin kamataraken. Ingat lumakayak dituya kun agtaeng. Tagariti kundi dit kuriyat ken pilat. Kasta dito'y awaway ayan yan na nagmayat. Tagariti kundi dit kuriyat ken pilat. Umno na dengdengget
Inggat makaturugat